Khulumkha lamsogo chini chokhleng panda nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno. O jora kubun salni hai khe chwng tini tangsalo hainai norok bai teisa malainani jora manphikha. Swkango kok ri kwlangjakma hai khe tini chwng chini chokhleng panda khe Doordarshan ni bwkhaktwi luajijak chokhleng pando. Chwng tini mankha Tripura hasteni Melody Queen hinwi sinijak hai khe ba playback hinwi sinijak. Norokni khachuksa hai khe ba Tripura hasteni belai khachuksa. Aboni khe bo joto bwkhaktwi worldwide sinijak. Bukhuk Bipasha Reang chini studio phai sokphaijak, hwnkhe bukhukno puilano lamsogo. Jotono khulumo. Aw. Kaham, jotono. Chini chokhleng panda to khlailaimani to talsa hai rok dwglaikha. Saimanya nwng ba sak bai tongna naitrwng. Naio. Kok kwrwi hwnkhe chwng rwchapmungni logi logi nini life journey related abo bo kok salainai. Tei chini logio phuning abo bo tongnai, audience request. O related rwchapmungno twino. Hwnkhe puilano chwng to kubun rwchapnairok swngma hai khe nini bo kaisa backbone tongnai, bahai khe rwchapmung haphro gwdal kha ba kwrwng kha. Hwnkhe abo kisa chini chikonsa khlai chini nai tongnaino sakha belai chanai. Ang tini simiya alka tei joto show rogono o kaisa kok mane sabo je Tripura hasteni joto artist no ano chubakha. First to last oro kathani hingka hingkai puila o chini Sir Ranjit Debbarma agi je tongmani, ADC o tongmani, bobo chubakha hingke tei jotono mane khoroksa khoroksa Tripura ni joto artist agini tongnai rok borokni rwchapmung khwnai no ang swk jora twi phaio hinwi. Tei Mama Arun, chini Sir Arun Debbarma bo chubakha, Da Manik hindi tei Kaka Biswanath hindi chini borok jotono chubakha hai se kok khe. Tubo first time je no ringwi naharnai khe sabo je Kokborok ni hapharo? Kokborok ni hapharo aphuru puila o TTADC ni hwnwi Khapang Yakhrai album tongmani. O Khapang Yakhrai o kaisa rwchapmung tongmani. Hwnkhe a rwchapmung yapharkha chini ang khe to dadu kwlaio. Biswadev Koloi jotono siniya kwrwi chini Chimlang, Sir Chimlang hwnkha hwnkhe dadu Biswadev Koloi bono rwchapmung yapharkha. Aphuru hwnkhe o rwchapmung bai no ani puila o wngkha ta debut. Aw, chwng puila nini chikonsa kok to khwnalaigra kha. Aboni bisingo tabuk puila first bo rwchapmung nwng puila o phung kwchang jora rwchapganai, abo ready khaisukdi, ang yang audience bai kisa react khaisuknai. Bo rwchapmung nwng select khainai, chini musician rok bai salaisukdi. Joto nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song, chini chokhleng panda nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song, kubun sal hai khe norok tini bo chini YouTube live chat ni bisingtwi tongmung norok kok sahorwi maya khe phoning bai kwrwng maya khe live chat ni bisingtwi kwrwng mannai. Tei chini o panda to hainai satai kwlaio Monday hai khe ba tangsalni phungni 8ta ni simi 9ta jora live khaijago o panda. Hwnkha khe o panda no norok so ekarwi nai tongnani bagwi norokni bo belai chubachu nango, nokni bo belai phuarmung nango, aboni bagwi chini panda pholokna bagwi share rok khlai khe belai kheno chakunai. Phai hinkhe o phung kwchang jora chini Tripura hasteni Melody Queen sinijak Bipasha Reang ni khuktwi tangsa puila rwchapmung norokno khwna rwgani, aboni yagulo nokni phoning rok yachaknani chai tongnai, please. Chalo, ready na? Ready. Okay. Tabuk je rwchapmung rwchapmani, abo Da Manik ni rwchapmung. Bo ano rwchapmung yapharkha, ang bo belai kheno naithok kai, tei rwchap mane tamni composition khaikha tei swikha rwchapmung. Music rwkha chini Da Pintu, Pintu Murasing. A rwchapmung nono tini phung kwchango ang chengnai. Phiyaba puilano ang nong joto ni thani nakarmung sano, ang lyrics belai kheno pogwi thango. So kwcharo jodi lyrics pogwi thangkha hwnkhe ano nakarjadi, please. Do, kok kwrwi. Nini khorang khwna khiya muani rwjago, saimaya ang ani khapang biyang kwmai thango. Nini khorang khwna khiya muani rwjago, saimaya ang ani khapang biyang kwmai thango. Twma muani rwwi nwngba bwkhano swlakha. Reke reke wi nini mangpli bwkhano swrang rwkha. Twma muani rwwi nwngba bwkhano swlakha. Reke reke wi nini mangpli bwkhano swrang rwkha. Bui khe sao ano kobor khakna bole, nini bagwi ang kobor no chakha, khao nwng mang, nwng mang, lobsajak tongo, nini mung mang, mung mang, sajak twi wngo. Kheno selakha, reke reke wi nini mangpli, bwkhano serang rwkha. Twma muani rwwi nwngba, bwkhano selakha, reke reke wi nini mangpli, bwkhano serang rwkha. Hambai. O rwchapmung bo bisiro khlaijakmani tei bahai khe khlaijak tei wngkha, nwng oro rwchapmung bai khe opportunity mankha, bo hai rok O rwchapmung de taklaino khaijakmani obo. Taklaino khaijak hwnkhe actually khe tei khe tangsa rwchapmung rwchapna thangmani. Hwnkhe aphuru o rwchapmung wngkha ta aphuru thangte thangte. Lamao thangte thangte talo saka obo rwchabwini mano hwnkhe aphuru. Oh, hwnkhe puila first rwchapmung to thaisingo chini Sir Ranjit, TTAADC ni CEM tongmani jora kaisa, haikhe ba ex, hai da. Bini bisingtwi puila rwchap, a rwchapmung rok le buphuru wngkha khaijakmani Abo 2008 wngmani, 9, 8, 9 rok wngmani. Oh. Hwnkhe aphuru simi second step o kwrwngmani khe sabo kwrwng, twrwngkha nwng? Aboni ulo hwnkha hwnkhe chini takhuk okra bono, ani mama se kwlaio actually hwnkha hwnkhe. Mama Arun Debbarma, tei hwnkha hwnkhe chini Da Manik, borok bai khe kwrwngwi gwdalwi o haparo sokpaikha. Acha. Chini ro to tamoni kwbang kuk khlai sana thangkhe phone rok to kwbangma no phailaijak. Haiphano ang tei tangsa nini rwchapmung khwnamani yagulo phone wngya aswkna bagwi try khaisinai, haikhe chaitok sinai. Tei joto nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song. Norok phoning haikhe ba khlai mankha, call khlai manlaikha, chwng norokni call yachak songnai tabuk, ang yachak songnai. Phiya norok call khainani swkang kebo ukulogo jate mobile naititwi call ta khailaidi, haikhe ba TV naititwi call ta khaidi, TV ni kisa hakchal thangwi nai kok salai khe belai kheno chakuknai, tei haikhe se kaham kok salai manai, haikhe chini bukhuk bai kok lam salai manai norokbo. Phiya rwchapmungno related no kok sai manlainai, tei bo rwchapmungno request khai abo chwng. Tabuk je rwchapmung tei tangsa rwchapnai, ambo haino Da Manik bai rwchapjakno abo. Okay do. Hwnkhe obo bui bai bo sol thaya hinwi. Obono rwchapnai. Bui bai bo sol thaya ani jaduni naithokmung, kebo bai suna kwrwi ani jaduni hamjakmung. Bui bai bo sol thaya ani jaduni naithokmung, kebo bai suna kwrwi ani jaduni hamjakmung. Paya nono nokhani athukri, sujanai kwrwi goron jaduni. Paya nono nokhani athukri, sujanai kwrwi goron jaduni. Bui bai bo sol thaya ani jaduni naithokmung, kebo bai suna kwrwi ani jaduni hamjakmung. Hambai. Aw, tabuk jora nwng Manik bai belai sinijak playback singer. Bo studio senior first khoroksa, bono phiyogwi galangmani o Chokhleng panda. Bo bai nwng tamo swk rok rwchapmung rok rwchapkha? Tabuk sak jora twi tabuk 50 hai rok kakha chini. Acha. Aw, do hwnkhe ang khoroksa phuning phaijak ya swnglai lagina. Phung kaham lamsugo chini Chokhleng pando. Buchiliya taisa phung kaham lamsugo tabuk sak nini khorang khwnai mandrop. Nini kisa sinimung mankhe belai chakukmani. Nini kisa mung tei borok bo parani mung kisa saklai khe belai chanai ta. Chwng khwnai baksa baksa buibo jate sai manna twi. Poddobil ni na? Mung khe kisa sakhe belai chanai. Aw, Do hwnkhe chini to tini bukhuk Bipasha Reang phaijak chini studio o rwchap kwrwngjak, hwnkhe bo rwchapmung bini khwnana muchung tei tamo rok kok kwchana muchung rwchapmung. Ang joto rwchapmung no khwnana muchungo. Hambai. Gonda kaisa bai le joto rwchabwi malai glak kha bai. Aw. Acha do. Abo. Acha do, do. Belai hambai, belai hambai call khaiman bagwi. Do, do. Belai hambai call khaiman bagwi hinkhe. Aw, aw, do, belai hambai. Nwngno puila tinini first call. Aw, chini joto call khainairokno koinai. Norok call khailai khe hinkhe hainai satai kwlaio, uklogo kebo jate TV naititi call khaiya twi. Abo kheno chakunai, tei kisa nono se request khainai muchungo, o jora live jotono streaming nai tonglaima ba. Chwng request hinkhe YouTube ni simi no live chat naharo. Hinkhe nwngbo yago mobile twijak khe kisa nwng status ba share rok khlai khe belai chakunai ta o jora ono. Hinkhe kok sate tini hai da abo share khlai malai. Tang bwswk rok rwchapmung rok rwchapjak kuk kha tei saboni bisi lyricist composer nwng besibak hilikjak kuk rwchapmungni hapharo bahai rok. Wait to ma khailainai hai da, khorse khorse to one, two, three to tongnai. One, two, three tongphano jotoni jani jani genre alka alka. Hwnkhe borokni ayang o thangkha hwnkhe borokni abo a ko tamhnai a rwchapmung bai a composition ni borokni gothogo jotono, jotono kebo mane kwbang kebono kom hwnya, jotoni no jani jani level bai jotono soman. Haida. Tai hwnkhe jani jani genre romwi tonglai jotono, hwnkhe romantic haphani alka, sad ni alka, hwnkhe nini tongthokmani mwsatotok alka, abo hai kwlaio ta. Do tei khoroksa phuning phaijak yaswk nailaikheno hwnkhe. Phung kaham lamsogo chini Chokhleng Pando. Do puilani khe sinimung mankhe belai hamkugo ta tei chaku. Ang Dumasora ni ta. Acha, Dumasora ni na, do kisa mung kisa sai rikhe belai hamkuknai ta. Chonta Debbarma. Aw, do hwnkhe chini to bukhuk Bipasha Reang phaijak studio, tamo rwchapmung rok khwnana muchung, tei tamo kok rok kwcharmung tongnai ni. Joto ang o gan kaisa khwnana muchungma ta. Bo rwchapmung? Jadu hwnwi ang. Jadu hwnwi ang na. Abo simino na? A tangsa rwchapmung simino? Do, hwnkhe belai hambai, tei mungsa swk kok rok sana da muchung? Ha? Tei mungsa swk kok swngna da muchung chini guest no? Haikhe bukhuk Bipasha Reang no. Swngna muchung ya. Aswk no o gan khaikhe khwna muchung ta. Acha, do, do, belai hambai, belai hambai do. Nono bo hambai. Aw, do, do. Siliya, Jadu hwnwi ang rwchapmung nwng stock tubujak da thangna bai. Stock tubujak. Mukhra rok phano kisa sa. Mukhra kisa sa rwchapmano. Acha. Haino phano rwchapmani simana. Do, hwnkhe abore, lyrics kisa pogwi mano do. Hwnkhe hoito kaisa jaga tei kaisa thepajak kha hwnkhe ano nakardi puila no ang sao. Aw. Kokri. Chini joto call khainairokno haino teisa request, norok call khaiphuru je uklogo TV gana rogo thangwi kok rok ta salaidi. Haikhe kok salai thani kisa leri thanglai. Aboni bagwi kisa hakchalo thangwi kok sakha khe chanai. Hwnkhe kwbangma to call phai tongo, jara call maya rok bar bar call khai ridi, haikhe se call manani. Haikhe bo jora chini YouTube live chatting nai tongnai, haikhe bo YouTube live nai tongnai koinai, norok bo chini panda hamjagwi no nai tongma ba, kisa mankha khe share khailai khe belai kheno chakuknai, haikhe chini panda tei phuarjaknani. Hwnkhe ready wngkha na? Rwchapmung? Do. Pogwi thangkhe nakardi do, haiphano takhuk request khaimani. Aw. Ang jeswk mansak tilangano. Jadu hinwi ang lobsawi ringma, kormoti mani sok tongo. O rangchak hinwi ang lobsawi ringma, kormoti mani sok tongo. Dachikoni yapulo khoro, o jadu khapang khani tongthogo. Dachikoni yapulo khoro, o jadu khapang khani tongthogo. Jadu hinwi ang lobsawi ringma, kormoti mani sok tongo. O rangchak hinwi ang lobsawi ringma, kuphuti mani sok tongo. Mungsa sanai. Takhukno nakarmung sano, tang hinkhe ang swngno muitu marwgo rwchapmungno, hinkhe abono duet khainani bagwi tei khoroksa nangmani. Acha, o je rwchapmung to belai Kokborok rwchapmung habro hit wngjak, hinkhe o rwchapmung swithani rogo ba composition khaithani bo jaga rogo khlaijak, omo kisa sakhe belai chanai. Tang hinkhe kwbangkuk khlai rwchapnaino focus wngo on screen. Hinkhe kisa sakhe belai chanai nwng. O rwchapmung wngkha ani dada no kwlaio bo. Da Omor, chini takhuk okra chini Da Omor, bini no swijak, tei bono composition khaimani. O rwchapmungno. Abo 2016 rok khai wngano, obo record khaijakmani hai ta, 16, abo hai ta. Ulo se obo oko tikhlaijago. Hwnkhe abo oko music rwnai wngkha chini da Topu. Aw. Tei khoroksa calling phaijak, phoning phaijak, yachak nangani. Phung kaham lamsogo chini Chokleng Pando. Phung kaham takhukno. Aw, phung kaham, da kotor nono. Tei bukhukno bo ang Dugrai kami korno sahar tongo. Phung kaham takhukno. Aw. Aw, puila no chini bukhukno bo hambai, tei nono bo hambai ma rwo. Ani, obono sana nai. Ani yang tamnai rok khe nwng hambai rwliya dara. Abono to rwmani, ang obono sana naio. Tamnai, jemon, khwnadi. Aw. Jemon hai. So, muya som kwrwi khe chaui thokya. Ei, abo se kok. Tamnai rok kwrwi khe rwchapmung saya. Aw, abono, abono, abono kok khe soino. Somo, muya som kwrwi khe chaui thokya. Ei. Tamnai rok kwrwi khe rwchapmung saya. Aw, aw. Haini bagwi tamnai rokno teibo ang hambai ma rwo. Do, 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 belai hambai. Khakchang kha. Obo hai Chokleng Pandano khalaimani bagwi belai kheno ang hamjakha. Teibo jorano pholoknani bagwi nai. Ei. Aboni bagwi kisa paithakthun, ang abono naio ta. Aw, hwnkhe chini rwchapnai bukhukno bo ang abono hambai ma rwo, bono ang swngna muchungo. Do, do. Obo hai chini kokno rwchapmani bisingtwi bo bahai ma tong, bini kha bo bahai ma tong, abo ang kisa sina muchungo. Hwnkhe ang taisa bono ang koinai, bini kaisa Gomoti ni rwchapjak tongo rwchapmung ba, Gomoti, Gomoti hinwi kaisa rwchapmung tongo ta. Aw. Abono bo kisa rwchabwi khwna rwkhe ba chao ta. Acha, acha, acha. Chini panda. Ang abono thung, bo bahai ma tong, chini rwchapmung bai bahai ma tong. Hwnkhe aro bo ang khe kisa to swngnai bono. Aw. Chini je Kokborok ni kubui kubui je kaisa chini sur tongmani. Amo bai tabuk je rwchabwi tonglaimani surni bisingo pherlaimung nukjago ta. Hwnkhe a jagao chwng a jagani no tubui manglak da. Mana amo tuna thangkhe tamo wngno. Aboni kisa ang bini thani sina muchungo ta. Hambai. Do, do, do. Bukhukno bo hambai. Do, do, do. Hambai. Belai hambai, belai hambai nono. Rwchapmung to Gomoti. Gomoti. Hwnkhe bini request, swngmung hwnkhe to Kokborok rwchapmungno rwchapkha hwnkhe to nijini kok, amani kok. Belai kheno kha tongthogo. Abo tei sabo, abo norokbo jotono saimano. Hwnkha hwnkhe jephru no nijini kok bai chwng ma rwchap, aphuru hwnkha hwnkhe chini feelings rok abo belai se alka wngwi thango. Hwnkhe buji mano, hwnkhe teibo chwng kaham khe rwchabwi mano. Aswk to kaham khe rwchapmaya, haiphano chwng chaitok laio chini 100% rwnani bagwi. Tongthogwi bwkha khulugwi no chwng rwchabwi mano ta chini kok bai hwnkhe. Aw. Hwnkhe bo request khaimani le bahai? Aw, kisa muitu khwnarwdi khaimani, manai hinwi bono. Tang hwnkhe chini panda bo to gonta kaisa si hai khe ba damsa jora se. Hwnkhe kok salai te, phuning yachak lai te, Gomoti, Gomoti, norok yang ready khailai sida ang kisa chini YouTube live chat khainai rok kisa borokni live chatting porinai. Hayung Debbarma, belai phung kaham, nwng aswk chini panda nai tongmani bagwi, abo kheno panda nai ridi, ang khoroksa khoroksa no porinai. Rangchak specially, phung kaham, nono phung kaham. Sormila, nini bagwi swnamjak khna hwnmani a rwchapmungno request khlaijak. Tei Sayal Debbarma, belai chajago chini bukhuk Bipasana abo saka. Tei kwbang kokno request khlaijak, khe ba chat khlaijak, ang aboni yagulo khoroksa khoroksa khe porinani bwkhak chaitok sinai. Tei kwbang kok khlainai phuning rok phaijak ba. Koinai o jora live streaming nai tongnai chini YouTube. Chwng Facebook ni tona haya, phiya YouTube ni reference naharo live chatting hwnkhe. Aboni bagwi YouTube o thangwi chatting khai khe abo simi no chwng porijago. Hwnkhe rwchapmung ready wng laikha bahai? Ready hinkhe takhuk, kisisa lyrics o haino hai ang tisa nakar masano ang request khaimani ba. Tangsa kisisa phano ang hene rwnai, one line phano. Gumoti, Gumoti, angno swba wngnai ani khachuk. Malaina phaidi, twima rukungo nasingwi tongo, swba wngno ani jadu. Swba wngno ani khachuk. Malaina phaidi, twima rukungo nasingwi tongo. Swba wngno ani jadu. Hambai. Belai kisa kisa khe ma rwchap laikha. Teibo khwnana muchungmani abo se yang, chini nai tongnai rokbo tamo se kisa kisa rwchap laikha na, sai tong laikha na borok TV nai twi phano hai khe YouTube. Jotono no haino hai. Do kok kwrwi emne to chwng chini chokhleng panda khlaimani kisa kisa mukhra no rwchap laikha, besir bhag kwbang kuk khlainai. Hwnkhe, tabuk chutra thaisingni rwchapmung to, obo ki album de khlaijak tongmani naki film ni best de khlaijak tongmani? Hini kaisa tongmani chini Sir Loba hwnkhe jotono sinio. Sir Binoy, ai, Bimol, Sir Bimol ni bini direction bai o movie khaijakmani Gumoti hinwi. Aw, hwnkhe, film rogo le nwng, mane kaibwswk film rogo nini rwchapmung, khorang bai rwchapjak tongo, tabuk je muitu manmani rok khe? Aborok le muitu kwrwi kha. Aborokno ang lekhajak ya. Aw, hwnkhe recently rok le kunu mungsa swk tikhlainani to tong nini khuktwi rwchapjak abo hai album ongkhornai ba film ongkhornai abo hai rok to tong? Film ya phano album kaisa ongkhornai, kaisa music video. Hwnkhe nwng bai malai hinwi. Acha. Aw, do tei khoroksa phuning phaijak yachak mana lege nai do. Phung kaham lamsogo chini chokhleng pando. Phung kaham hambai brano. Do, do, nini mung kisa tei kami sakha belai chanai. Ani mung khe Omor Debbarma. Aw. Hwnkhe ani kami khe Kamalpur Srirampur. Oh, Srirampur. Aw. Do, hwnkhe chini studio to phaijak nwng to saino mankha na, panda nai tongo hwnkhe ba. Bo rwchapmung rok khwnanai tei tamo rok kok kwcharmung, rwchapmung related tamo kok swngna muchung, aborok no ta. Ang kok swngna ta kwrwi, hwnkhe je rwchapmung bukhuk bwkhak kaisa bara simi bai, patang ya de, jadi mung le ano hinwi, o rwchapmung. Aw, mane, Somir bai rwchapmani khatang ya de. O jadu nwng le ano hinwi je rwchapmung. Aw. Do, nwng chini chokhleng pandani bisingtwi kebono dedicate khaina muchung? O rwchapmungno specially. Hello? Aw, khwnai tongo. Kok kwrwi nini call tanjak thangkha, mankhe tei se call khai phidi, kha khlaio. Nini call chwng yachaknani bwkhak thanglaiyano. O jora chini YouTube live set, hai khe ba YouTube nai tongnai no khainai tei se request. Kisa chini panda joto nai tongnai rok share khailai di. Abo hai kheno teibo dal bidal rwchap kwrwngno chwng tubunai hai khe ba ang tubunai hai khe ba chini chokhleng panda thumui rogwi tubunai. Tei norok mankha hinkhe nokni kami amchai tongma abo hai singer tongwi tongkha hinkhe hoito ba chwng saimaya wngwi mano chokhleng panda khlai twi duri tongnai Doordarshan saimaya wngwi mano, aboni bagwi norokni bisingtwi bo chwng sinani chai tongnai. Hinkhe bo rwchapmung rwchap sinai? Khatang ya de na, khatang ya de. Oh, khatang ya de. Abo ang kisisa si do, abo just one line sing sinai. One line, one line mang no, just click khai kha thai. Oh, do. Khatang ya de, o jadu nwng le ano, uansuk ya de, o jadu nwng le ano. Khatang ya de, o jadu nwng le ano. Uansuk ya de, bwkhao nwng le ano. Amswk khe kisa kisa wng thangkha abo. Kok kwrwi, chini joto panda nai tongnai, TV ni bisingtwi nai tongnai o jorao, hai khe ba YouTube ni bisingtwi nai tongnai, hai khe ba social media ni bisingtwi kwrwng tongnai rok. O jora kaham sep no, haino ereng ereng khibiwi norok dakti dakti call khai tongo, norok kok sana muchung khe chini guest bai, Bipasha Reang bai norok dakti dakti call khai di. Phiya rwchapmung request bo rohor di. Tang khe chini o panda to rwchapmung related no. Aw, hwnkha khe tabuk je kok swngna muchungmani hwnkha khe, tabuk jora je nwng rwchapmung hapharo gwdalmani bisi bwswk rok wngkha na? Bomo hai rok, bo bisi ni simi kwrwngmani, mane bwswk umor ni simi nwng gwdalmani? Ekdom gwdal sokmani hwnkha hwnkhe 8 rogo ta swngya kho, aphuru kaisa ko tamhnai TTAADC ni hoito no aphuru kaisa ko Lil Champs wngmani ta. Oh. Aphuru kaisa. Bo year rogo wngkha na abo to? Abo 8, 2008. Acha, 2008. Hwnkhe aro khe puila rwchapmani ta. Hwnkhe aboni ulo hwnkha hwnkhe twrwk twrwk khe ko samani taisingo, ko TTAADC ni wngwi kaisa Khapang Yakhra himani, aro kaisa rwchapmung wngkha, aboni ulo khe twrwk twrwk khai wngwi thangkha. Hwnkhe aboni ulo khai Mama Arun ni Sairik Sairik Bwkha, ko Nakhrai album rogo rwchapkha, hai ta. Do kokri, tei khoroksa phuning phaijak, yachak naigena. Phung kaham lamsugo chini Chokleng Pando. Abo bai tongo. Aw, phung kaham lamsugo. Nini mung tei boron simi call khai sagar siri kisa puilano. Ang Teliamura ni. Kisa mung saiman khe ba belai hamkukmani tei chakukmani. Rabi Debbarma. Okay, do hwnkhe tamo rwchapmung request rok khlainai. Ang kok thaisa, nwng kok thaisa swng tonglai sio, answer reply, answer reply. Ang nai nai tongkho. Do, kokri bo rwchapmung rok khwnana muchung chini bukhuk Bipasani. Ang nono nai nai tongkho. Asini do nini bagwi tangsa je, jesa phano special bo package tubujak tongmani o rwchapmung ang nini bagwi dedicate khlai rwsini. Bai, bai, khwnai tongo ang. Do, do. Aw, do, belai hambai hinkhe nono call khaimani bagwi. Hambai takhukno. Aw, do, belai hambai. Rwchapmung bwkhak thanglai nung khe tam hin? Bo rwchapmung rwchapnai hinkhe? Ojora. Ojora. Okay, do. Rwchapsinai hinkhe. Oh, okay. Kokri. O jora phaikha nwng ganao, bwskango malaio, bwkha kwnwi o jorao. Sirik sirik wngkha ani khapang, horma swngkha nwng ani sakphang, sirang phirokha nono manwi oro ono. Sirik sirik wngkha ani khapang, horma swngkha nwng ani sakphang, sirang phirokha nono manwi oro ono. Ondor kisa swk phano rikhe belai chakhumani hai ma tongo ta. Kokrwi, chini yang YouTube live chat kwbang khlai laijak, ang borokni bo khoroksa khoroknwi point bwkhak chai tongnai. Hwnkhe tei kaisa taisingo takhuk taisingo kaisa question swngmani. Tamo kamo, tabukni modern bai agini. Oh. Tamani. Abono chwng actually pherlaimung. Pherlaimung tamo. Hwnkhe tangwi hwnkha hwnkhe tabuk to basically modern jeta chwng Hindi Bollywood no follow khai tonglaio. Hai diba? Hwnkha hwnkhe chini kokthai bai chwng je samani, abo onek somoyo chwng try khaio chini kokthai je chwng je sanani, abono abo hai khe tongnani, abono change khaya twi. Hwnkha hwnkhe onek somoi chwng modern bisi khainani thangtani, onek somoi abono a tone no mane change wngwi thango ta, modify wngwi thango. Hwnkhe abono chwng tabuk teisa chaitoklai tong phiro, chwng je mansak chwng chaitoklai tong chini je amani kokthai, jekha sajakna nang ba jekha chwng pronounce khaina nang, abo hai kheno chwng jate khailai manthok hinwi tabuk ayang phaisingo chwng tamni naharmung chini tabuk naharlai tongo jotono, chwng jotono je mansak chwng khailai tongo. Hoito kaisa kwrwi jagao je agi pherlaimani, abo to chwng sana thangkha agi ba Jadu Kolija se rwchablai, hai diba? Hwnkhe Jadu Kolija wngkha chini folk, hwnkhe abo tabuk to chwng abo mano manliya hinwi mano. Haiphano chwng chaitoklaio, jeswk mansak, tabuk chini music college o hwntwng gilama borokno swrwnglai tongo. Hwnkhe chwng bo mankha hwnkhe jora mankhai swrwnglainani nango obono, hai da. Oh, tei khoroksa phuning phaijak, yaswk nangkha nangkha. Phung kaham lamsugo, chini Chokleng Pando. Phung kaham sir. No, phung kaham, nini mung tei bo kamini kisa sakhe belai chanai. Ang Khumulwng. Do, chini bukhuk studio to phai sokbaijak, chwng to panda khaimani aro ghonta hai wngwi thanglai khe ba. Bo rwchapmung rok khwnanai tei tamo rok kok kwcharmung tongnai. Thana bo hambai, tei madam no bo hambai do. Do. Tei tamnai rok no bo hambai ma rwo. Do, do, nini phiya kwcharo kisa gap. Do, do, do. Malaina kwrwi mani tamo. Malaina kwrwi. Malaina kwrwi mani tamo khwnarw. Nini kisa mung rok khwnai mankhe belai chamani ta, chwng khwnama bai besa besa bui bo jate khwnai manna twi. Ani khorang khwnai tong. Khwnai tong. Nini kisa mung mankha khwna kangkha belai chakungmani chini nai tongmani. Acha. Do, kok kwrwi hingkha khe, nini rwchapmung kha khlaio, stroke o tubujak wngkha na kha khlaio, abo kisa, bo je mamani haikhe bo je mukhra tubumani haikhe bo je stroke o tubuna abono rwchapmung khe chaitok gana. Hingkha khe, Malaina kwrwi o rwchapmung, je bo bisi rogo tikhlaijakmani. Omo balo khale ang exact date abo hai da? 16 rok abo hai rok nung ano hai ma tongo. Acha. O rwchapmung khe, nini sak baithang swimani nana sabo? Ihi, o rwchapmung actually ang swina rwngya, compose rok bo khaina rwngya. Joto bui compose khai rwo, tei swi rwo, ang simi rwchapna simi se. Swina rok rwngjakya. O rwchapmung compose khainai tei swinai wngkha chini takhuk Somir Debbarma. Bo khoroksa rwchapnai no, hwnkhe iko bini no rwchapmung ta. Oh, do hwnkhe, request rok phaijak ba? Do. Phatsa khe rwchaplai nalai sini, haikhe khwnai nalai sini. Malaina kwrwi nwng bai langmao kwnwi. Nuklaina kwrwi hakchalo mwrwi mwrwi. Malaina kwrwi nwng bai langmao kwnwi. Nuklaina kwrwi hakchalo mwrwi mwrwi. Muito mano o bwkhao, khapang si kubugwi phaio. Jadu nwng boro, jadu nwng boro, jadu nwng boro, jadu nwng boro. Malaina kwrwi nwng bai langmao kwnwi. Nuklaina kwrwi hakchalo mwrwi mwrwi. Hambai. Kwbang kok khlainai abo live chat bo tongmani rwchapmung request Malaina kwrwi, tabuk jora khorok sini se request phaijak. Kwbang kok khlaino tei rwchapmung, nini kwcham kuk rwchapmung bo rwchapma bagwi ni request khlaijak tongo. Hai phano a rwchapmung borok swiya, bo rwchapmung. Kwcham kuk rwchapmung bisingo mane puila first entry wngphuru rogo rwchapmani a rwchapmung no rwchapma bagwi bo request khlaijak, bahai kwcham rwchapmung rok. Tei joto chini panda nai tongnai rokno dakti dakti khlainai call khainani bagwi koinai, tang khe chini jora buphuru bo paite paite hai jing tongkha, aboni bagwi khoroksa phuning phaijak kisa chwngna nai gana. Phung kaham lamsogo. Phung kaham lamsogo, nini mung tei kamini mung sakhe belai chanai puilano. Phung kaham lamsogo, ani khorang khwnai da man? Kok kwrwi, cut khlainai teisa call khaikhe belai chanai, nini call naisingsa tongnai, tang khe panda tabukno paithengya kho tongkho. Phaidi hinkhe, Teibo to kok swngjaknai tongkho, phoning o to kwbangma phaijak. Hai phano tabuk o jora swngna naimani khe, kwtal rwchapmung rok tamo tamo rok phai tong tabuk recently? Recently da? Bo bo rok phai tong, bo hai rwchapmung rok phai tong? Recently kaisa romantic rwchapmung no phai tongo, hwnkha khe train ni chwng almost chwng prepare khai tongo, hwnkha khe kaisa hano lobwi 26 January ni bagwi rogo phano ba chini Bharat ha kotor no lobwi chwng kaisa aborok mane tikhlai nai tonglaio. Samung already process wngjak. Hwnkhe maximum to romantic no rwchapjago, hwnkhe romantic rok phai tongo ta. Oh, hwnkhe sini panda to twrwk twrwk jora to lailaijak ba nini je stock rwchapmung tubujak tongmani, nwng khati omo omo rwchapnai hinwi tubujak tongmani abo kisa tabuk nini thani handover yaphar sinai ta hinkhe phoning to kwbangma no phaijak tongo. Aboni bisingo live chat rokbo kwbangma phailaijak. Hwnkhe nini stock o bomo rwchapnai tabuk, nini choose ni bisingo? Je agi rok rwchapmani kisisa borok rok saimamani, je saimanjak abo hai rwchapmung rwchapmano. Kokri bo kokthai salai. Tamo rok ba khwnana muchung ang saimanliya. Do. Hai phano. Kokri kwcham phano hai khe kwtal phano ja phano kaisa nini je stock tubujak tongmani. No problems. Yak bai yak romwi phaidi baksa, tonglainai chwng kwnwi thwiyasak, yapri baksa khe kwnwi chwng lama himlainai. Nono manwi ma tongkha do, bebak mankha ang langmao. Nono manwi ma tongkha do, bebak mankha ang langmao. Bwkha kaisa chwngli belai khe mwchangjak, chini o halokli kubui belai naithokjak. Bwkha kaisa chwngli belai khe mwchangjak, chini o halokli kubui belai naithokjak. Saimaliya ang tabuk chini panda live khaiti khaiti obo question phaijak je, tabuk jora je rwchapmung haparo gwdalmani yagulo, kwbang kuk, sabo bai bisi kwbang kuk rwchapjak kuk nini? Da Manik bai. Bwswk approx rok khna? Oh, 50 laikha chwng. Recently chwng count khaimani wngkha 50 laikha, more than 50. Oh, phaini tei khoroksa phoning phaijak tei aswk nailaigana hwnkhe. Phung kaham lamsugo, chini Chokhleng pando. Phung kaham. Aw, do nini mung tei kamini mung, boroni simi call khai sakhe belai chanai. Aw, aw, aw. No, no, no. Aw, nini mung tei kamini mung kisa puila khwnai mankhe belai chao, sinimung malaina nang hwnkhe ba, puila ba. Aw, ni mung khe tamo wngkha? Aw, do hwnkhe bo rwchapmung rok khwnana muchung chini bukhuk Bipasha Reang ni rwchapmung bo borok khwnana muchung. Buchiliya taisa sagadi. Tai waisa sagadi nini rwchapmungni kokthai kisa saka, kisa clear khe chwng khwnai maya wng tongkha. Langmani hadukni rwchapmung. Aw, do, hwnkhe belai hambai nono call khaimani bagwi. Do, kok, aw, do, belai hambai. Aw, do, do, belai hambai nono call khaimani bagwi. Langmani haduk rok rwchapjak malaina bahai bwtwi. Tomung emni tei chwng panda khlaima to je guest phainai bini no rwchapmung rwchapbo. Haibini tomung on behalf nwng request accept khai wngkha to rwchapmanai. Obviously, o rwchapmung kha, mane jotoni, mane chini bwkhao habwi tong sunai rok abo. Hwnkhe tabuk o rwchapmung rwchapnai? Ta thangdi do, gati lamsiya. Oh, okay do, okay. siya, o ta chikon lama lam siya. Ta thangdi do kati lam siya, o ta chikon lama lam siya. Bari kaimani sobai kumari, bari kaimani sobai kumari, jekhane tongbo nwng ani dida, jekhane tongbo nwng ani dida. Ta thangdi do kati lam siya, o ta chikon lama lam siya. Ta thangdi do kati lam siya, o ta chikon lama lam siya. O rwchapmung to belai kwcham kuk rwchapmung. Hai phano nini phaising thangkhe tabuk sujara rwchapmungni haboro gwdalmani yagulo, chwng to sana thangkhe chini o panda khlaima Tripura ni o location, nwngbo Tripura ni no borok ba. Hwnkhe Tripura no bade biyang biyang rogo panda rok khlaikha, abo kisa chwng khlai mankhe ba nai tongnai sai mankhe belai chanai. Kisa sairikha biyang biyang bo jaga jaga panda khlaikha, abo bade bo, o state bade bo. Guwahati o, hwnkhe Delhi o waisa, hwnkhe tei kaisa Bangladesh. Khoroksa phuning phaijak, yachakna rwgwi hwnkhe. Phung kaham lamsogo. Kaham, sir no, bai, bai, sir no phung kaham belai belai Phung kaham. Do, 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 nono belai lamsogo. Nini mung tei bo kamini simi call khai sakha belai chanai puila no. Ang Gabordini Rabindra Debbarma, sir. Do, hwnkhe chini bukhuk Bipasha Reang ni bo rwchapmung rok khwnana muchung. Tamo rok kok sana muchung rwchapmung related. Bini bagwi sana muchungma khe bai Bipasha Reang ni bagwi khe bo gan kwtal kwtal tabuk tikhlai khe. Kwtal kwtal kaham kaham tikhlai khe chanai, bini bo khorang kaham no. Bini bo. Bini khorang to kaham nwngnai he diba sir, nwng ta to khorang to kaham khe no nwng rwchap thang mano he diba. Hwnkhe aboni bagwi no kaham kaham kwtal kwtal gan to khe chanai to rwchapmung. Aw, hwnkhe do bini rwchapjak rwchapmung le boborok khwnana muchung, mungsa je khao chongjak tara tong. Rwchapmung to khwnana muchungo, hwnkhe bai bai kisa kok sai man na sir. Ai, sure, sure. Bo nini khorang khwnai tongo. Sadi takhuk. Hwnkhe bai nini rwchapmung hwnkhe nwng nini je bwkhani nwng je rwchapna muchungmani rwchabwi khwna rwsida hwnwi. Do, do, takhuk. Hai phano nwng. Nini ba ani choice, hwnkhe sir ni bo choice, jotono khwnanai pandano. Tei diba YouTube tei amo ai mung wngwi tongo. Do, do, takhuk, hwnkhe hai phano nwng khai mane tangsaswk boborok khwnana muchung. Ang to nini rwchapmung to motamoti bebakno khwna tongo. Hambai. Tamo nini choice rwi rwsidi hai khe rwchapmung. Bai. Aw, do belai hambai, nini kok samani belai kheno kolom kha, abo madhyamik porikha lainai thanglai phuru bakya rochona khlai swidi ma hai se khlai se kolom ma khe. Do kok kwrwi belai hambai, khakchang kha nwng aswk Gabordin simi tini call tei se hainai manmani bagwi belai kheno khakchang kha, belai hambai. Ang daily no khwnao sir. Aw, aw. Daily no like rwo, share khaio, comment khaio, bebak khaijak. Do, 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 belai hambai. Abo kheno pirdi sini. Do, do, do. Hambai sir no. Do, do, do. Phung kaham kaisa bani de. Aw, phung kaham, takhuk nono bo. Phung kaham. Aw, do. Hwnkhe bini request thangma sinai. Aw, do. O rwchapmung kha chini takhuk Sanjoy Debbarma. Bini rwchapmung, hwnkhe bini rwchapmung rokno ang belai kheno hamjago. Mane soft romantic, ang bini, mane ang personally ang bini rwchapmung, bini composition rokno ang hamjago. Hwnkhe o rwchapmung 18 hai nung na maybe, tikhlaijakmani, nwng gana o tong khe mani. ganao tongkhe ani kha swrango, nwng ganao tongkhe ani kha swrango, hakchalwi, hakchalwi ta thangdi nwng, nwng ganao tongkhe ani kha swrango, nwng ganao tongkhe ani kha swrango, hakchalwi, hakchalwi ta thangdi nwng, nwng ganao tongkhe. O rwchapmung thaising to sai phailaikha, bo bisi rok tikhlaijakmani. Sanjoy bai le tang bwswk rok rwchapmung rok tikhlaijakha, abo kisa khwnana muchungmani bai saimankhe chanai. Chini bo bai, I think, eight rok hai wngano. Oh, hwnkha hwnkhe rwchapmung hapharo to bisi kwdwngma romwi nwngbo gwdaljak, tei oboni logi logi tei kubun samung rok abo related rok. Tamo rok khai tong tei rok? Eko government sector o job khai tongjago, Isor, mane tamni Kaitorni khairokmung bai. Hwnkhe bohok thangnani bagwi kaisa job to manjakha, hwnkhe abono khai tongjago, hai da. Aw, do, kok kwrwi, khoroksa phuning phaijak, ya, swngnai gwnang hwnkhe. Sure. Phung kaham lamsogo chini Chokhleng Pando. Oh, phung kaham sir no. Do, do, phung kaham. Nini Aw, aw. Do, nini kisa sinimung mankhe belai chanai puilano, nini mung tei bo kamini wngkha. Oh, ang khe yang Omorpur side ni. Omorpur ni tini no first time call phaio chini Chokhleng Pando. Aboni bagwi belai hambai nono. Nwng bai tongkhe mana muchungo. Aw, aw. Aw, do, belai hambai, tei aswk nung na bwla na, rwchapmung request rok? Aswk nung. Do, do, do. Nwng khe YouTube twi de nai tong naki TV ni bising twi no kwrwngwi tongmani? TV bai bo naio na, YouTube bai bo naio. Kaham kheno nugo na, TV rok clear kheno nukna bwle chini mwkhang rok? Clear kheno. Acha, acha, do. Belai hambai, nono, norokni bising twi no chwng feedback mannai. Tomung clear wngya khe clear wngya hwnwi phuning khlai phano sao de, obo hai pando phano do. Do, do, do. Do, do, belai hambai. Phaidi hwnkhe nini request abo rwchapmano bahai. Do. Nwng bai tongkhe ani khapang swrangwi ang bo phaio. O nwng bai tongkhe ani khapang swrangwi ang bo phaio. Jadu nwng phaidi ba, phaidi ba ganao. Jadu nwng phaidi ba, phaidi ba ganao. Nwng bai tongkhe ani khapang swrangwi ang bo phaio. Aw, tei kisa phwrwngwi mankhe khe ontora rok tong mankhe. Ontora, kisa se ako. Je phaimani ta. Aw, je phaimani. Bwkha rwdi ba, bwkha no nawi, hamjakma rwdi nwng hamjakma nawi. Bwkha rwdi ba, bwkha no nawi, hamjakma rwdi nwng hamjakma nawi. Talni logi athukiri tongwi tongma hai ang bo nini logi tongnai thwiya sak. Nwng bai tongkhe ani khapang swrangwi ang bo phaio. O nwng bai tongkhe ani khapang swrangwi ang bo phaio. Hambai. Hao. O rwchapmung khe bo bisi rogo karijakmani ba tikhlaijakmani? Omo bo kwcham no hinwi mano. 18, 17 hai rok wngano maybe. Exact pogwi thangkha, obo Da Manik ni no. Hwnkhe music hwnkhe chini takhuk okra chini mama Sujit Debbarma bo rwmani o rwchapmung no. Oh. Hwnkhe panda to paiti paiti ba. Aboni kwcharo no ang panda paiti paiti phano chini nai tongnai rokno tamo bomo hai rok kok kwcharmung tongnai abo kisa khwnai mankhe ba nugwi mankhe belai chakuknai. Chini nai tongnai rok norokni hai message manani bagwi belai kheno naisinglaijak. Aw. Phaidi, hwnkhe entertainment ni hapharo phaimani ba. Hwnkhe obono kwchar hornai chini tabuk je sikla sikli tongnai. Jotono no, mane, drugs phaisingo kubul yawi, je phekjaknai manwi ayang phaising rogo kubul yawi. Hoito sports ba chini entertainment, rwchapmung, mwsamung, tei gilama extra, mane, chwng khaijaknai tongo. Nwng art phano wngkha, nini drawing phano wngkha, rwchapjaknai wngkha, composition wngkha, lyrics wngkha, mwsajaknai rok mwsanani bwswk dal bidal mwsamung tong. Sana thangkha puspaya instrument hindi bwswk tong. Guitar hindi, dhulok hindi, pad hindi, tamhnai keyboard hindi, chwng swrwngwi swrwngwi se kulpaya. Hwnkhe ang jotono no obono kwcharnai, hwnkhe a kephek manwi ba drugs aro kwlwk yawi phaidi chwng kaisa kaisa, chwng kaisa skill chwng mane tamhnai naharlaino swrwnglaino kaisa ko tamhnai jeba manwi kaham abono sports hwnkhe sports tabuk o swkango no chwng Facebook o viral wngmani nukha chini Baslang Jamatia ni kaisa je a cake abo belai no naithok hai diba, abo hai wngna nango thwngtani eba obo hai. Aw, khoroksa phuning phaijak, yaswk naikhe hwnkhe. Sure. Phung kaham lamsugo chini Chokhreng pando. Phung kaham dada, Chokhreng pando. Do, do, nono phung kaham lamsugo. Nini mung tei kami kisa phat phat khlai sakhe tei bo rwchapmung khwnanai. Abo sakhe belai chanai. Ani kami hwnkhe Ambasa. Hwnkhe ani bumung hwnkhe Chomon Reang. Aw. Mane o bai rwchapmani, mane Reang gan kisa rwchapna muchungo ta. Acha. Do, bo Reang le, hwnkhe bo Reang gan, Reang song kisa khna muchungo ta. Acha, bo rwchapmung rok nini selection to tong. Abo kisa tong bini. Rwchapmung to bo hinwi le kwrwi, hai phano mane chini Reang ni song je kuno bo manmani khna muchungo ta, je bo rwchapmani. Aw. Do, kok kwrwi tei mungsa swk kok rok rwchapmung related kuno swngna de muchung? Bai mungsa swk do. Bai abo chini bo to chini area ni se bo ama kani se bono hambai rwo bini khorang bo khna tao. Thank you. Bai bo to doctor, chwng sai mano bono. To rugi tugi asara tei bo kok bo sayo. Do. Hospital o patient ni thang kai. Do, do, do. Belai hambai khe nono call khaimani bagwi. Do, thik ase. Aw, abo kheno chubalai khe, kami kaisa hwnkhe jotono pal baksa kheno. Do, phaidi hwnkhe, belai hambai nono special. Khakchangha, takhukno. Do, do, do. Do, hwnkhe tangsa swk bahai botwi, bini request rok botwi, khai jam. Abo khe betha modern wng thango, hingkha khe arphang sisa je maisa rwchapni nainai, nangni request no larwkni bagwi. Do, hwnkhe bo rwchapmung salai, chini musician no bai salai kheno bo scale rok salai kheno kok kwrwi, no issue. Hwnkhe ang yang kok salai jago do, okay. Kwbangma to call khlainai, call maya hinwi salaijak, hai phano kwbang kuk khlaino abo haino chini swkangni panda bo abo haino kwbang kuk borok rok call khlainai, call maya wnglaijak. Phiya kwbang kuk khlaino nwng bo norok bo try khai nangnai. Tang hinkhe chini panda bo tabuk paiti paiti wngjak. Tei kwbang kuk khlainai comment baksa poriya bo hinwi sao. Aboni bisingo sana thangkhe yang rwchapmung logi logi phoning phaio, hwnkhe athani porinani bo sep maya wng thango. Norok tomung sino pandano pholoknani bagwi muchung kha hinkhe ba on behalf Chokhleng pandani ang kom thingnai norok request khlai hinkhe no chakuknai. Tang hinkhe norokni chubachu joto bwkhatini belai kheno nangkugo. Public ni support no joto slai kuchuk kuk tei kotor kuk abo norok jotono sio, aboni bagwi norokni demand sokpaikha hwnkhe se yango norokni demand fulfill hai khe bo success wngnai abo jotono khorogo narak thai hai khe bo norok khorogo tongo hwnwi kha khlaio. Phaidi khe thaisingo takhuk khoroksa request khlaijak tongmani, Reang song hwnwi sahorjak tongmani Ambasani simi bini rwchapmung specially. O rwchapmung, bo rwchapmung ha swkang phuo chini Ata Sorot bung thungmo matang. Keha album Sarwi Sanja hiye, IB Sadhonani khorang bai khe rwchapmo. Oh, do. Sarwi sanja o hor mwsungya, nokhani talno asai, Bhadro masoni hor siyarwi, pantwi durbao klaio, taha saphadi no. mwsungya, nokhani talno asai, Bhadro masoni hor siyaroi, pantwi durbao klaio. Thank you. Hao, sini to pandao twrwk twrwk paileti paileti ba, haiba paiti paiti ba. Tei khoroksa last call yachakna laisina, aboni yagulo chwng joto sini bwkhak thanglaisina heno phaidi. Hinkhe lamsogo sini panda paithago call khaimani bagwi tei hambai. Nini mung tei bo kami sakhlai khe berai chakhungnai. Ang Mandai Kargani Sahor Manik Debbarma. Oh, do hinkhe sini bukhuk Bipasani rwchapmung boborok khnana muchung tei tamorok? Bukhuk Bipasano bo thaisingo rak to kubulia tei rwchapmung swrwngdi. Kaisa ba kisa swrwngmano khe achaimani. Ang belai hamjakha. Oh. Mane borokno hai khe ang bini kaisa rwchapmung ma khe bisi kwtal kiphil phaikha mani. Bisi kwtal kiphil phaikha abo nini rwchapmung. Kiphilwi phaikha. Tongthai kwrwngsa da? Tongthai kwrwngsa. Bisi kwtal, bisi kwtal kiphil phaio, tongthai. Kiphilwi phaikha na tongthai kwrwngsa. Abo hai rwchapmung kwbangmano tongo kha khlaio. Aboni bagwi confusion ama je. Hakhe ba nwng kisa rwchapmung mukhra rwchap rwkhe belai chakhungmani da koto actually. Rwchapmung Kokborok rwchapmung bisi kwtal abo hai rwchapmung kwbangmano tongo kokthai. Tongthai kwrwngsa wngna. Bisi kwtal kiphil phaio khapang. Oh. Mane abo. Aboni rwchapmung liya na? Abo lan liya takhuk, ang khai tongthai kwrwngsa se. Aho. Actually, nini nwng je rwchapmani bo catch khai mankha. Abo bini rwchapmung ya hwnwi bo sakhlaikha. Haiphano nini bagwi specially kubun rwchapmung rwchap sini da koto. Do, kok kwrwi belai hambai, chini panda paiti paiti ba, tei joto call khlainairokno, chwng obono last call, phaidi hwnkhe tabuk chini bwkhak thanglaisinai. Rwchapmung nini stop tubujak tongmani abo rwchapmung bwkhak thanglaisinai, tangwi request mang rwchap laikha, kha khlai abo ang saimano nwng stop tubujak hwnwi, kisa mukhra phano tai bo rwchapmung rwchapnai tabuk o jora. Kok kwrwi je takhuk samani bisi kwtalni rwchapmung hwnwi saka. Hwnkhe bisi kwtalni jehetu bo rwchapmung rwchapkha, takhuk je samani ang buji maliya hai phano ang je kaisa bisi kwtalni nwng bai rwchapmani, hwnkhe o rwchapmungno no hoito kisisa rwchapwi rinai takhukni bagwi. Do, do, kok kwrwi. Tongthai kwrwngsa, tongwi limaya, tongsoya tongna bwkha hili. Twrwk twrwk feeling bwkha miri, sikla hor chwngrik bagri, kiphilwi phaikna dosa, phaikha do bisi kwtal, ho, kiphilwi phaikna dosa, phaikha do bisi kwtal. Tongthai kwrwngsa tongwi limaya, tongsoya tongna bwkha hilik, twrwk twrwk philik bwkha miri, sikla hor chengri bagwi, kiphilwi phaikna dosa, phaikha do bisi kwtal, ho, kiphilwi phaikna dosa, phaikha do bisi kwtal. Hambai. Actually, o rwchapmung to yapharnai da koto da Arun no, o rwchapmung to bisa bisingni hai wngthang hai da. Kok kwrwi, hwnkhe chini panda o twrwk twrwk paileti paileti ba hai phano o jora tabuk jora je Kokborok rwchapmung hapharo gwdalmani, bomo hai rok feel up nini, mane feelings bomo hai rok, je rwchapmung haphar tongnani no nangsuk bomo hai abo kisa question mark. Question mark to abo finance kok ya, tangwi rwchapmung haphar tongna se nango. Kok hwnkha hwnkhe chwng chini kok samani chwng bwswk saimaya, phiya ba phatarni hasteni chwng kok samani khwnaya phano rwchapmungni bisingtwi borok o kokno khwnao, chini amani kokno. Hwnkha hwnkhe hoito nwng jesa phano rwchapdi, nwng chini kokthai jesa oko phano i, Bangla bai hwnkhe Bangla sinijago, Hindi hwnkhe ba Hindi, English hwnkhe ba English oko jago. Hwnkhe chini Kokborok bo, chwng Kokborok rwchap khe se chini Kokborok kokthai pirjaknai. Kaisa bagwi rwchapmung haphar je mwsai tongnai, rwchabwi tongnai ba film khai tongnai Kokborokno twi ang jotono no hambai yapharo, changwi hwnkhe abo chini kokthaini bagwi chini culture bo hwnwi mano. Hwnkhe chini agini rwchapmungni bisingtwi bo Jadu College o chwng swrwngkha. Chini agini laibuma rok aboni bisingo no chwng kholwi kholwi tubui phaio. Haiya diba? Hwnkhe o rwchapmung haphar abo tongna nango. Ani bagwi hinkhe. Ang saimanya no ang tamo uansuk, but ang khai muchungo ta. Aboni kwcharo kisa swngmung tongnai je, nini to kwbang kuk samung, busy no tongo time hisabe. Phiya rwchapmung hapharo bahai khe time rok rw, bahai khe affordable time tikhlai bo hai rok abo. Actually, muchung kha hwnkhe chwng jora ma tikhlaio hai se kok khe. Bwkhao muchungmung tongna nango. Abo se kok khe muchung kha hwnkhe chwng kisisa jora man phano a jorano chwng je muchungma jagao chini je hobby tongmani, chwng je khaina muchung a thani chwng spend khai mano. Hai diba? Au. Au, do, ang hwnkhe rwchapmung tei tang se khna lai. Tamo rwchapmung rwchapnai nokno sasi de. Nini to rwchapmung gila ma si tukha hwnkhe. Hai phano nwng no bo rwchapmung wngkha khaisinai. Nono khatango rwchapmung abo ang belai kheno hamjago. Ang do. Hwnkhe a rwchapmungni bisingtwi chini panda muthuk lai nukhe thanglai sio. Obo last rwchapmung. Oh, last rwchapmung thanglai sinai. Hwnkhe nono khatungo obo rwchapmung single rwchapmung tongmani actually. Obo khai duet rwchapmung chini Da Sanjoy, Da Sanjoy Debbarma. Bini rwchapmung, bini composition khaijak, bini swijak o rwchapmung belai no khwnatok. Hwnkhe oboni music rwnai kha chini mama Sujit Debbarma. Do. Phaidi hwnkhe obono paithak rwchapmung lai sinai tini ni pandani. Hambai. Belai kheno hambai, chini pando kwrwng phaimani bagwi, chini Chokhleng pando Doordarshan bisingtwi luajak pando kwrwngmani bagwi, tei bwskang salogo bo obo hai jora rok mankha khe chini o time o kisa jora rwdi chwngno Chokhleng pando bwskang salogo. Tei specially chini young musician rok belai kheno hambai, tei joto naitongnai belai kheno hambai chini panda naithokmani bagwi tei kolmaya nakar sano, tei live chatting bo pori manliya tini panda o tangwi hinkhe damsani bisingo joto handle khainani kisa belai jwngjal wngwi thango, yang khe, yang khe, yang kok swnglaimang. Aboni bagwi nakar jotono sano, haiphano kok kwrwi nongni je live chatting khaimani, panda paimani yagulo phano ang naio, haikhe bo chaitogo, sabo bwswk tamo khai khaya. Aboni bagwi specially belai kheno hambai joto naitongnai aswk jora sawino tini ni chini Chokhleng panda tei bukhuk Bipasano belai hambai. Tei aswk jora sawino chini panda oro muthupkha, jotono hambai tei khulumkha.